Фӕстаг азты хӕрзарӕзт цӕуынц нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕм фӕндӕгтӕ. Уыдонӕй сӕ иу у Рукъӕй Ермомӕ фӕндаг, кӕцыйӕн йӕ дӕргъ у 10 километры бӕрц. Ам арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц ныр дыккаг мӕй. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг уыд тынг ӕвзӕр уавӕры, уӕлдайдӕр зымӕджы, сӕрды та къӕвдабонты. Кӕд ацы хъӕуты цъус цӕрджытӕ баззад, уӕддӕр фӕндаджы змӕлд у стыр, уымӕн ӕмӕ ма ам ис арӕнхъахъхъӕнӕг заставӕ ӕмӕ хосгӕнӕндон Аландон. Афтӕмӕй ардӕм цӕуджытӕн фӕндаджы ӕдзӕллаг уавӕр ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Уый хынцгӕ Дзауы районы къухдариуӕгад ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус ӕрдардтой ӕмӕ ӕрывнӕлдтой фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Расширили, сарӕзтам ын кюветтӕ, водоотводтӕ. Хъӕутӕ херын сӕвджысты машина, грузовойтӕ сӕвын дзӕбӕх иуылдӕр, легковойтӕ. Цыдӕриддӕр гӕнӕн уыди, уыдӕттӕ сарӕзтам. Уымӕй дарддӕр арӕзт ӕрцыд ацы фӕндагыл цы хид ис, уый дӕр. Кӕркуысты Владимир нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ацы хид йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ капиталонӕй цалцӕг никуы рцыдис ӕмӕ йыл ахизын ӕдас нӕ уыд. Разобрали, собрали. Монолитный плита сӕвӕрдтам, мӕ бакӕсут, капитальный ремонт хӕссыдис. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ нӕма фесты, фӕлӕ аразджытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй, техникӕ ӕмӕ куыст цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон».